ноябрь 94 год, и рачо дик дагдосон, тахан и хильчсан. Соицхайнаха главный штаб вооруженных сил Чеченской Республики Баловия, ну, цахуби бухт барса цигбиен балх. Айцхайна и позиции доводятся и главный штаб قزيش دائما لهتن чигара профсоюз чига цатину чаер та лахатия. Цигара главный штаб президентский дворец, что хадях кандарта. Цига айцхайнаха начальник штаба Аслан Масхадову тот ингонч наши охрана долнахи цги отздина тайбалха долша нистела. تون بين حلقي يشحبوا شبوي غاسقي بوغي هو اشتر غاسقي الشيء أبازيتي يرى أبازيتي الأردن تير شيء وخشة تجا صنع وردك كزوجاي وقتي عداق وش يو عمر أفترخان و زنامين كير إذا وتجا يو خدجي وصلن بيك و جنتميرو بيسلان و نقي شورت بقش كورت وقو ماستغي إشبرق تار إغاز قعد بيتا بيتن تشوباح كبير جار دودايفسكي ريجيم يور إزي وجب وشا دايح قيز ويت تاجم تليه كان داس بودر بو تاشقطان كي غيتشا داس بودر بو إش بوشا إيش إغاز قي بيتا بيتن تاق إيش تيجا بول تات بولناخ جارز كرا دلا أيخا بين أخشا بوخشا دلا نوخشي ناخا يوخي تينا تاق إشتي гражданский том бахка намерение газ кира хо кира айдли бахка ойлер. Ак иш чугак было 26 ноября ха чугак келали те танк шолшат ак и тома гали чубахки тан дехала шамил афганский батальон боша айл боша ламбада алар цунаха и айла вот цыган начальник штаба басаев батальоне. Ну, قيدوكو подразделение شو عداق لوتشا داق اتخينا وين مخار تاني وين опыт моя цари инцоқза из Афганистана хилчера тажим там ахак белбар ваш адам том гина бацер дак и танк нажали чуях каншайнаха и цар пулемет яч хришту хахкан хайош гушту дак адам ма та тамшин сурта дариза адам кино чахли за до съемка шохша художественный кино яхчайна артист шиншей том боци ха хушиш бил шол ишт итвагали чадар ца адалит швацер евод швацер якуер швацер шегул кидас бел шас бел зудри божри просто гали тош обиден ордина шаш малила лил шбара ну коза танк чуях кан ё и даяч цар серьезный герз модели даст ячтыга تينو شتى ديختر صار اشتاصا просто قيرو غاتش إدارة تاكتيكا أق وي أفغانسكي بطلون يرناق وستي تملو إيش دهلا بان أتصنع هنا أصلا приказ дела как начальник главного штаба цунтедилндер изолк إيش сатвот أق إيش بغا بان цат كيجي جروب ثاني هو تانك انتهاب تانك شيوخو يولير صار даже та интересный момент, что ицхайна кигинах да лучше шейгара жигулишта танк лишь тяхвяч игрантамёч одноразово муха бож грантамёт игрантамёч яч иш юхир цар танк со ицхайнаха президентский дворец халха ца фонтанер фонтан юха что позиция ляца цигате бага и президентский дворец лорди до чубах китербаца лишь тагитин тодерциган ахтон дехала президентский дворец тахбош поташи урум бутига параллельный цига хайош шитанкер хахкан хайош тахвайчар тетю цатанк юхи отсона детонация ха текята вошел нага за дукан цайош отсюа буквально за масит секунды ош шитанк иккана цутир башня квасел وقضي площадь وهايوش президентский дворец халха وهايوش إسورت خليتيجا أقصدير يجوركتن جوسينيت يو أياش ولا يقجورك تراكيوا يحقيقا حيوش لا جلز دروجن وقزال أغور حيوش أفطوبس
نس водитель олчгол чукет ич урга и машин и автобус юхи дейлкин хитам цан суча адам цахали и водитель вай кицучур и шитан киеги выше до паркирова ёлчиги шейтил бел мичабуца ош кир бела тил бела изгали чо ю дасях бил бели та тяхватым пехота дасья дера и же до паркирова ица дайет хичо сөлжи чо дия хичо бар بير خلال تيجا لازين شحبالير تيجر اشتحالي تصدقوا ناخ اتصينا إيش دي إتوام قباخت بلاريزا общей сложности там قاسعتا توام خلال تنخ قاسعتا и основной техник юхинер та масит танка حيحقن دين شامير بابش حيحقن صوتي офицер жбар дук беш старший лейтенант капитан майор подполковник даже яқы чинеш елша шей таманский дивизии наемник дук царя ишт бахкан инабар шин ахчтаплага цан ахчта хали дук волчан балар хали цунух биснеш халят чубахкан 96 года вайгали чур вернее, 94 года из президентский дворец чур Эрдол чайна эцги подвалча бариш чубахкан леч бариш да қицан чубахкна летериш ишт асқш в общем войцар даца бикш да битарцга асқи кар бариш ёцан томба сон мохтаря лина хердац потому что ицхайнаха министру масара شاينش باتسال دقيسن بري ناخ ليبن هباح كتنا يو زاري حقي مرة لنا تاني أولا تمو خير بولش باتر أق إذا إيدي значимый دادر إذا ну итчини أورا تاميو أها يدوحل чубо شاينها توي نوخشي كنتش نوخشي قون خوش جيتن ميرلي أقوى قومو جيتنا دو شي مارشو فرختو باتشال يزري إكورتنك إدرا إذا وين خا ديشتو ديتست ديشتات